Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita kat impatulod. Ti pagayam nagpailinga di tinagan a Zeni adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Suplada ak idibalasangat. Ngem day tama ti rason no apay analidayak iti agdama. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Zeni diti programa tayo. Dear Mr. Lonely. Mabalin ka di Carlo, di na kon as-asitgan. Ha? Oh, apay akitaan na kitikas na. Naawatam ka di timbagak. Kunak, di na kon as-asitgan. Apay ka di akaguran ak, Zeni. Awan mo tidakas nga aramidakan ka. Di ka nga rod kayat akasao. Saan kumamat akasta? Agayatakan ka. Isungas asitgan ka. Ha? Sika? Agarom kanyak? Kita man tabagim, Carlo. Ha? Panagkunam ka di kat maikari ka kanyak? Napintasak, desente ak. Idinto ta sika, lampong, kan kanayon ang nakagras-grasa dagita badom. Amumat asyap ti ayan ko, Zeni. Wan, amok. Isungarod adi ka kaya takasarita. Kan ibagakan ka, di nakasasit gano dadagiti gagayam ko. Gaputak kababain. Ang mga no ibagada at trabahador lang iti shop ti agar-aram kanyak. Nagsakit matan ti panagsasaom. Ay awan bibiyang ko. Masakitan ti masakitan. Basta ibagak amin na kayat ko. Sige nga Rod. Panawan ka. Basta laglagi pam. Ay ayaten ka unay. Ay na anak ko, nadamag ko tinaramid mo kin ni Carlo di kalman. Saan nasaya at day chay? Anya? Uray di mo kayat jay tao. Pakitaam ko malatay tinasayaat. Di nakamut-an-anwan. Masurunak nga rod nanang. Namin anon nga imbagakan ko na adin akong as-asidgan. Ngam natangken ti ulo na. Agayat kan ka jay tao. Iso adi mo malapdan nga asidagan ka. Jak nga rod kayat ni Carlo nanang. Kat nasingpot mo't ni Carlo. Nagagat pa'y. Ay nananang, uray pa'y. Ibagay yumot Iti day ti akinapintas ko. Ni pa'y Carlo ti pagtinaga. Nasaysaya at kit din ni Carlo apakiasawaam. Gaputaam mo tayon. Ay na, jak ti dungrit nanang. Nang dudpay, agat grasa ka na yun. Saan kami ngagbagay? Ay na anak ko, di ka kumagtalag unay iti kinapintas mo. Gaputaag ko pas tumatla ang dayta. Naimbag nga oras mo, Zeni. Nagturod ka matan nga imay dito'y balay, Carlo? Mabalin ka diti sumarungkar. Saan amabalin? Pumanaw kan, kat uray di kan agsubsubli! Nakita tinaramid mo kin ni Carlo sa inay. Unay mo't daytan anak ko. Nagalas ti ugalim. Kasjay ti maiparbang iti day di alalaki nanang. Imbagak lang arudan ajak kayat. Imay paylaang dito'y balay. Kat uray kinasaritam ko maitinasayaat. Saan akasta nga imbalibagam iti ruangan. Ay na anak ko, baliwam taog alim. Jak kanunungan day tangar aramidam. Siyak pa yan ti mabaingkin ni Carlo. Hi, miss. Uy, pampansinan da ka, friend. Talyawang mat jamang pampansin kan ka. Ay, awan panawon ko, friend. Ay na, sika talaga. Zeni, mabalin ka diti. Makin-inistoryagan ka? Hoy, Jonathan, apay ay apapansin ka. Di ka nga rod pagan sumanao ka pa'y laang dita. No di na kasi nung batan ti may sa atao no agpapapansin ka, makadlaw ka kuman. Kaya't asawan day ta, di nakakayat akasarita. Pasensya ka na, Zeni. Ala,
Husto daytan, Zenny. Agawid takit din. Unay kamatan, Zenny. Ne, apay ka di manong? Pinagsasawam ka numanan ni Jonathan idi kalman. Ay, tanagipulong gayam kan kada di alalaki. Saan ngamin ang maiparbang ti inaramid mo? Gaputa kumparem, kastanti bagam manong? Naanos ti kumparek, Zenny. Iswadi mo pakitaan itisan ang nasayaat. Di ka kumaagkasta-kasta, Zenny. Kasano numakatumpong ka iti kapadpadam iti ugali? Ay, saan manong? Dinto mapasamak dayta. Di ka agsigsigurado, Zenny. Saan laamay may sa ti aldaw? Nagdagsang gayam ti awit ko. Siyakmat namin tinaka-assign nga ag-purchase iti pang snack mi ita meeting mi. Sapay, awan mo't ni Marlene. Uy, kunak to mat asikat isarsaron mo, Zenny. Carlo? Wen, nadagsan sa mo tawit mo Yag mo ti daduma, tatulungan ka. Ay, isaanan, Carlo. Sigurado ka? Wan kunak nga rod. Sige nga rad. Labsan ka pa'y ditoy. Among friend, nadagsan di awit ko itay. Jay, snack tayo? Wan, Inawagan na kami kumaa, tapno sinabat da ka. amaan nga minodar aramidan nyo. Ay, kaasi kang rod anang bagbagkat Nakita na nga rod ni Carlo iji dalan itay. Injaya na titulong na nga kinunak nga uray saanan. Day taman gayam. Pinawit mo ko man ati daduma, tapno intulod na kaaging ga iji paradaan. Diyak kayat. Amang ano'y pagarup na pa'y akay kayat ko. Sika talaga, friend. Sa bali manan, tinangipapanam iti idijaya na atulong. Zenny, anak ko. Awan ka di pa'y panggap mo ama ki asawa. Awan pa'y nanang. Addan ka ayan ayat mo. Awan? Ay na. Kasano nga main ang maadaan iti kayan ayat. Kat no nakasupsuplada. Agtal na ka man di tamanong. Agpay sumati bagbagak San ayan, nanang? Malaala husto daytan. Ngamnay, Zenny anak ko, palagipan ka manin Di ka unay napili kadagiti agar-aram kan ka. Gaputa awan ti perpekto a tao. Diretsaan kan Jonathan. Adakan kan, numasair ka, wano saan. Zenny, Awan ti mariknak a panagayat kan ka. Iso apa nga asim, tasardengan nak kuman. awan ka diti uray basit amariknam kanya. Awan nga rod. Narigat ka di nga awatan dayta. Ha? Agsaysayang ka lang iti panawon kanyak. Agsapul ka laangan iti sabali, Jonathan. Sige. No kastati ko nam, Zenny. Agyaman naglangan iti panawon mo anak isarita kanyak ita. Uy, naragsak ka ita, Marlene. Wana, gaputa excited ako, nay. Excited ka iti? Iti pa nagkasarmi ka ni Danny. Ha? Agkasar kayon ka ni Danny? One friend. Nabayag kami mutan nga agayan ayan. Sigurado ka din iti dayta, friend. Katwan. Ngam, apay akas ta ti damag mo. Amang ano makmaklaat ka lang. Saan? Sigurado akong iti desisyon ko. Kaya't kun ti makiasawa. Tapnorogyan min ti mangbukal iti bukod mi a pamilya. Apay, awan ka din ti sabali a lalaki? Ha? Ado, ti lalaki dita. Ngam nila ang Dani ti na magpitik iti puso. Nga uray kas dyan ni Danny. Akasla din amo ti agpili iti isusuot na. Ay, unay kamutan, friend. Baka pasair mo't dagita nga ibagbagam. Ay, pasensya ka na, friend. Sige, lipata mo ti imbaga. Uray kas dyan ni Dani, jak tumauma ang mangayat kan kwa na. Gaputa na singpet kan manang ipatag. Nakiasawan ti gayem mo, ading ko. Apay, di ka kadi umapal? Ne, apay ko mga umapalak, manong. Wan
Gaputa iti saan nga agbayag. Maaddaanan iti anak ti gayem mo. Idinto ta si ka. Awan pa'y asawam. Ay na, anya kumangay manong, sa anak mo't amakiin-in no na. Ay na, ading ko. Di ka kadingamin agsupla-suplada. Tapno saan nga agbutang dagiti agar-aram ken ka. Diyak mo't laida kayat. May sapay day ta abalbaliwam, ading ko. Di ka unay agpilpili. Ang mga no iti day ta akapipilim. Awanan ti mapilim. Gapo ta di da kamutten kayat. Gapo iti day ta nga ugalim. Ay na, maayayatanak iti anak mo, friend. Nagtaer nga ubi. Unay daytan akin aragsak mo, friend. Kasla si kamot ng ti inana. Maayayatanak nga, Rod. Ay, kasla na agasan amin na bannog ko. Ay, talaga friend. Nagmayat at talaga tirik na no adda anak. Kasta aya, friend? Wan. Iso asi ka, makiasawa kamutan. Tapno marik na tirik na ti maysa nga ina. Ha? Wan, friend. Mangsong bat kan kadagiti agar-aram kan ka. Laglagi pam. Mapanan titawan. Saan kan nga umububing? Ay, wan nga, Rod, friend. Manumot ng titawan ko. Kasla kaano laang idi? Iso nga rod ako nakamaki asawa kamutan. Tapno maadaan kamutan iti bukod mo nga anak. Kaya't mo kaditi mga anak iti bunyag, ading ko. Sino ti agpabunyag, manong? Jay kumparek. Si kakano ti kayat da mga anak iti anak da. Ay, katuan day talagayam. Ading ko. Mano ka din ti inanak mo iti bunyag? Ay, jakon mabilang, manong. Basta adumutten Adun ti inanak mo iti bunyag. Ngam awan pa'y ti anak mo. Ha? Agpay sumatimbagak. Kitaam ni Marlene agayim mo. Talon ti tawan ti anak na. Ay, wan nga, Rod, manong. Makiasawa ka maten, ading ko. Si kamot, manong. Kitaam tabagim bumakbagat kan. Isu arumbeng laeng makiasawa kan. Ay. Nakaunag meten day tasan naay mo. Imbag ka pa'y, friend. Naragsak kay ti sidong ti asawam. Ha? Kinapudno na, friend. Malidlidayak ita. Kaano nga tamot ang mapadasak ti agkapamilya? Saan nga imposible dayta, friend? Dumanon tulat talayta. Kaanon tupay, friend? Inton baketak una yun? Inton jakon makaanak? Sika talaga. Manula ang matitawan mo. Wen, ngam kasanon no saan adumtang dayta? Di ka nga min agpili-pili Awan ti mabiro kam a perpekto a lalaki. Sene. Hada kamot gayam di tananang. Wan, anak ko. Kat itay pa'y apalpaliwan ka. Kasla na unag ti pampanunutam. Nanang. Apay ka di, anak ko. Nay, agluluha ka mag. Amuyo ka di. Nalaos ti pa nagbabawig. Kan malidlidayak unay ita. Ha? Apay, anak ko. Gaputa kayat kumot-kumot ti maadaan iti bukod ko a pamilya. Nanang. Ay, kat makiasawa ka mo't ngaminan, Awanan ti namnama. Gaputa awanan ti mayat nga agdaton kanyak. Ay. Nudyak ko man nagsupsuplada idi. Nalabit. Adan asawak. No kumaimpangag ko amin apang magbagayo kanyak idi, nanang. Sene, anak ko. Agbababawi ak. Ngam awanan mabalin ko. Naladawan ti amin. Saan pa'y analadaw ti amin, anak ko? Adan tulat ta mangayat kan ka. Awanan tinamnaman, nanang. Gaputa bakutakon. Sa bagay, basol kumutket di ti amin.
No apay nga agmay maisaak ita. Gaputa jak pinakitaan iti nasayaat. Dagiti agar-aram kanyak idi. Kan gapumot lang iti naalas nga ugali. No awan man ti mangayat kanyak ita. Maawat kun ti amin. Tanalabit. Agbakbak taklatan abalasang. Manipod idi, awanen tinagaram kanyak. Kinungkunak iti bagik analabit ada ito itigasat ko. Ngam no daduma, mapampanunot ko. Ano jak siguro naglablabas idi, naadaan na kumaitan iti pamilya. Ket naragsakak kumaita. Alakastan, ket agyaman ak unay. Tuy pagayam mo, Zenny. Pagayam Zenny, agyaman ak unay iting kapanangibinglay iti padas mo. Saan nga minanasayaat ti agbalin asuplada launay. Nagamala, nalpasan ti amin. Tinapateg, nakaamiris ka. Ket sapay la kuma, ta saan pa'y analadaw ti amin para ken ka. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan a Zenny adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Ernalyn Ansyong. Kaniti magdireksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.